حبايبي وحبايب سكوله في كل مكان، اهلا بيكم. ازيكم عاملين ايه؟ مكملين مع بعض. النهارده هناخد برضو two sounds. They're the sound of letter S and the sound of letter T. اول sound معانا النهارده the sound of letter S. ها S S S S S sun sun sun, sea, sea. So the sound of letter S is sun, sun, sea, sea. Socks, socks, socks. عايزاكم بصوت عالي. ها عايزة أسمع. What is the sound of letter S? Super. ها sun, sun, sea, sea. Socks, socks. ومعانا the sound of letter S. ها فاكرين؟ شطار. اس زي السنيك بالظبط. كملين مع بعض. تاني sound معانا النهارده the sound of letter T. يبقى the sound of letter T is ها tent, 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 tiger, tiger, tiger. Again, the sound of letter T is tent, tent, tiger, tiger, teacher, teacher, teacher. So let me hear you. What is the sound of letter T? Good job. Tiger, tiger, tent, tent, teacher, teacher. ومعانا the sound of letter T. ها T T T. نجيب tape
مامي تاخد معاها مقص، هي تقص كده الطيب ومامي تقص. marker 1 2 مرة 1 2 run 1 2 زي ما قلنا مش كل الاكتيفيتي مش لازم نعملها كلها في يوم واحد. 1 2 يبقى the sound of letter S is good job. And the sound of letter T is t, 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 t. لو قلنا what is the beginning sound socks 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 socks. طب what is the beginning sound tent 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 tent. طب لو جيت قلت what is the ending sound ending sound أنا عايزة صوت آخر حرف في الكلمة صوت آخر حرف في الكلمة teacher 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 teacher. طب what is the ending sound sun sun what is the ending sound sun نرجع تاني what is the beginning sound C C C what is the beginning sound teacher teacher teacher. وبكده نكون خلصنا حلقتنا النهارده. اتمنى تكونوا استفدتم. ما ننساش يا مامي في البيت نبدأ ندرب الولاد ان احنا نقول الكلمة ونقول what is the beginning sound and what is the ending sound. ايه صوت اول حرف وايه صوت اخر حرف. احنا تقريبا خلصنا اكتر من تلتين الحروف، فممكن لما انا اقول له كلمة يجيب لي beginning sound والending sound. الموضوع ده محتاج تدريب وتمرين كتير عشان يبدأ يفرق ويميز ان انا اشغل ودنه عشان يبدأ يميز لي اول صوت اول حرف وصوت اخر حرف. دوسوا على الجرس عشان مفيش اي حلقة جديدة تفوتكم. See you soon. Bye.